Hi Pathian bia chungah vun lut hna u si law. Zei ruang ah dah hihi kai thim ka ti cu kei ka nunnak ah zahan i kan thawngṭha chimtu pa nih a chim bantuk i tlangtar kan in thim piak hna lo nikum zong nan mah duhmi i thim u ti nikum i nan ka thial lo ka rak chim cu Bawipa kan sinah a um timi thawngṭha kha ka rak i thim i si tu ahcun Bawipa i bochan cu himnak si minung ah si lo in Bawipa tu i bochan hna si timi ka ti zeicah ti ahcun keimah hrimhrim ka nunnak ah hi Bible cacang hi thazaang a ka pe tukmi a si i nanmah cio ca zong ah hin thazaang a si lai ti hi ka zumh. Minung kan si bantukin voi tampi ahcun Bawipa ah si loin hi minung ah le minung awka ah hin kan nunnak le kan sining a si rua ti hi kan rak ruah tawn i cu nih cun voi tampi cu kan lung a kan dong ter tuk i ruahchannak a nei lo bantukin kan um caan hi a um tawn. Cun minung ah kan i bun tikah minung awka nih khin ti thangṭhatnak te pawl vun um ahcun kan i uah ṭhan i mi zei rel loin Pathian tiang kha i bochan khawh lo tiang khi kan um caan hi tampi a um timi khi kei zong ka hmuh i khi bantuk ah minung awka le minung ah hin kan sining taktak si lo i Pathian nih a kan hmuh ning ah le Pathian nih a bia in a kan chim ning te tu kha kan sining a si. Cu Pathian nih cohlanmi kan sining cu tu ah hin kan nih zong hi kan nun hi bun ve hna usih. Bawipa i bochan bu te tu in nihin minung awka si ti lo Bawipa i bochan bu te tu in hi kar hlangmi si u si ti kha ka duh caah kei zong thazaang a rak ka pe tukmi a rak si ve caah hi ni caan hi bia hrawm ṭin ding ka duhmi si. Nangmah le keimah kan sining taktak cu zeidah si tiah cun Pathian bia nih a kan chim ah Pathian thinlung ah zeidah kan si tiah cun Pathian nih a kan dawt tuk caah a ngaihchunmi fapa a pa ṭangnem chung i ai pawmmi kha kanmah zong a ṭangnem ah pawm ṭhan ve ding i a dawt tukmi a neihchunmi fapa bantuk dawt ding i cu fapa te cu a kan pek. Bawipa min thiang thangṭhin um ko seh. Cu ve bantukin Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih nih van sunparnak vialte kaltak in kanmah sining te rak i hrawm i kanmah i kan hmuh khawh lomi hmuh dingah le kan tuar khawh lomi tuarpiak dingah le kan tei khawh lomi teipiak dingah kan inn hngar dingmi vialte inn piak dingah van sunparnak kalter vawlei ah kan sining te ah a rak kan hrawm. Bawipa min thiang thangṭhin um ko seh. Cu lawng si lo kan caah zeizong vialte a kan limpiak dih tikah Pa Pathian sinah kanmah lawng in si kho lo ti theih caah bawmtu thlarau a kan halpiak. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pa Pathian i Fapa kan halpiak bantuk i bawmtu thlarau a rak kan thlahpiak i nifatin te kan nunnak ah Pa duhning kan nun khawhnak ding le Jesuh Khrih nih kan caah a kan tuahpiakmi vialte a dawtnak a vel ko deuh kan thei khawhnak hnga kan sinah a kan umpi a kan cawlcangpi zungzal a kan hruai zungzal Bawipa min thiang thangṭhat im ko seh. Cucaah cun nangmah le keimah hi mi sawsawh kan si lo. Pathian nih a dawt tukmi a hnakar i a tenh i zawn a ruah i biapi i a relmi kan si. Hallelujah! Bawipa min thiang thangṭhat im ko seh. Cucaah cun aho dah na si? Minung nih cucu na si khakha na si an in ti zongah minung aw ah si hlah seh, minung ah si hlah seh, Bawipa thinlung chung i na sining te a bia i an chim ning te tu kha ka sining a si ti hi nihin ni ah hin khuabung tefa vialte hna hi i thei ṭhan hna i hngalh ṭhan hna u si law minung awka in ka hlang ti hlah nung ti hlah Pathian bia ning tu in ka hlang law Bawipa aw ning tu in hi cawlcang zungzal ko. Cucu Bawipa a lawmhmi a si i Bawipa nih amah sunparnak pe ding kan si bantuk Bawipa sunparnak a petu kha kan si zungzal ko lai timi te kha tuchun caan ah hin Pathian bia in hi thazaang pek kan duh ṭhan hna. Jesuh Khrih zong kha atu Johan chung i kan vun rel banti Jesuh Khrih chan lio zong hi a rak cawnpiak hna. He tiah khuaruahhar thil tampi a rak tuahmi hmu i a zawmi a rak damter hna, a kal kho lomi hna ka bei hna an rak thinghmui hna an rak thinghmui zawtnak hna an rak thian, khua hmu lomi an rak hmu, ei awk an nei lo, ei khuaruahhar thil tampi a rak tuah. Cu chungah cun mi tampi nih an rak zum, an rak cohlan. Cu an zum an cohlannak cu ralṭha tein an langhter i Jesuh Khrih an zulh. Cu ve bantukin a cheu cu an zum kho hrimhrim lo Jesuh Khrih kha an cohlang kho hrimhrim lo. Cu an zum kho lonak le an cohlan kho lonak cu ṭha te an langhter ve Jesuh kha an doh ve ko. Cu chung i pakhat a um rihmi cu zeidah si? Jesuh Khrih kha an zum ko, an cohlan ko. Sihmanhsehlaw an zumhnak ah an dir lo tikah minung mihmuh le minung awka ah dir tikah cun an zumhnak taktak Jesuh Khrih an cohlannak kha mi hmai ah an langhter lo. An an zumh ko na an langhter lo. Phundang kan nih cu Nikodemu bantuk kha an si. Hruaitu an si. Zei ruangah Pathian sin i mihmai ṭha hmuhnak minung sin mihmai ṭha hmuh kha an duh deuh caah a si. Jesuh Khrih kha kan zum kan cohlan an ti si si ahcun upa rianṭuantu Sanhedrin rianṭuanmi si cu an rian i puah ding si. Pathian bia biakinn chung i an kal tikah khan biakinn i ṭhawl ding le hlawt ding an si ruangah khan khakha an rak ṭih ruangah khan an zumhnak kha fek tein an i tlaih lo i an langhter ngam lo minung mihmai zoh in kha ka hlangmi phu thum in hi Jesuh Khrih chan lio zong hi an rak um. Nihin ni caan zong ah hin zumtu u le nau hna kha Jesuh Khrih chan lio bantuk tein khan mah zumhnak in a nung a dir lomi tampi kan um ve. Kan ni chung zong ah hin kan um ve ma pumpak cio kan nunnak ah hin Thiang Thlarau bawm hal hna u si law kan nun hi Bawipa nih kan hmuhter ṭhan cio seh law kan zumhnak ah hin fel te i amah bochannak te tu he ralṭha in hi diar ko hna u sih kar hlang cio ko hna u sih timi hi sawm ṭhan kan duh hna. Johan thawngṭha dar kuatnak chung i a chuah ka in mitcaw mi pa tuanbia kha kan hmuh. Kha mi cawmi pa kha i zohchunh awk tlak taktak bak si. Zumtu mi hna kan ca zohchunh awk tlak taktak minung si mi cawmi pa kha. Zeicah kan ti si cu a mit kha a caw Jesuh Khrih nih damnak a pek tikah khan hringtu a nu le pa kha an i lawm lai maw? An i lawm tuk ko le cu an fa chuah kha mi cawmi pa khua hmuh te cu an i lawm tuk ko lai. Asinate a nu a pa kha kha lio caan ah khan laklawh in an zumhnak a rak langhter ngam lomi an si an dirhmun kha a rak vuivaimi minung awka ah nun a bunghmi si. Zeicah nan fa hi aho nih a damter timi kha Jesuh Khrih nih a damter ti kha an thei ko natein chim ngam lo i kan fapa cu a chuahka in cu mi cawmi a si ko asinain atu cu mi khua hmu ṭhan zeitindah a dam ti cu kan hngal lo an ti. Kan hngal lo amah hi upa a si ve ko amah hi hal ko u tiah an rak an rak ti a nu le pa nih. Cu ahcun mitcaw pa nih a timi cu zeitin dah ti tiah cun cu ahcun bia kan in hal lai biatak kan chim biatak ka chim lai ti Pathian hmai ah bia i kam tiah an ti. A timi cu an halmi cu an hal tikah khan Jesuh Khrih hi misual a si ti seh ti kha an duh. Asinate i anih cu amah nih hruaitu nih ti seh ti ning in khan a nunnak i a rak kal lo. A ruahmi cu a timi hna cu a chimmi hna cu amah cu misual a si le si lo cu ka hngal lo ee a ti. Asinate ka hngalhmi pakhat cu a ti ka chuahka in kei cu micaw ka si i a ka damter i atu cu ka mit khua hmui a ti. Bawipa min thiang thangṭhat um ko seh. Amah nih cu kanmah kha kan ṭih sehlaw kanmah duhning in bia chim seh amah kha tette ṭha tuk a si cu amah kha a ingtu cotu a si tikah sihmanhsehlaw fek tein a dirmi cu a sual sual lo cu a hngalh lo cu ka hngal lo a ti ba a hngalhmi cu ralṭha tein chim ngammi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ve bantukin nangmah le keimah zong na zumhnak ah Bawipa he naa pehtlaihnak ah na tawnmi na hmuhmi na theihmi cu nangmah kha a thei biktu na si. Cucaah cu an daw biktu, an tlanhtu, an khamtu Bawipa sunparnak caah khan mi mithmai zoh ti hlah. Nihin ni thawk in khuabung tefa vialte hna Bawipa nih sunparnak hmuh khawh nakhnga ding caah cucu ralṭha in phuang khawh i zuam ve hna usih. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Kan Bible ca chung hi a hram thawk in Genesis tiang i Biathlam tiang hi kan zoh kan rel ahcu hi vialte chungah hin Bawipa Pathian aa bochan bikmi hi ho dah si? Bawipa Pathian aa bochan bikmi hi Jesuh Khrih si. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih cu zakhat ah zakhat Pathian a si, zakhat ah zakhat minung a si. Cu ni cu a Pa Pathian aa bochan bik. Cu aa bochannak cu khoika ah dah kan hmuh? Zei a tuah lai poah ah hin Pathian zakhat zakhat ah Pathian ka si, Papa nawl peknak in ka rak ṭum a ti lo. Thil a tuah lai poah ah Pathian sinah thla a cam ta. zultu 12 a thim hna lai le bang ahcun amah hnu i a kal i a rak zultu a rian a rak chongtu luat a thim zan khuadei thla a cam timi kha a biathiang chung kan hmuhmi a si. Cu lawng cu si lo Pathian khuaruahhar in thil a tuahmi kip ah khan Bawipa nih sunparnak hmu seh ti a tuahmi kip ah keimah tuah ti lo Pathian sinah lunglawmhnak bia chim ṭhan zungzal. Mizaw a damter hna, khuaruahhar i rawl a pek hna zong a dih tikah Bawipa sinah thla a cam ṭhan lengmang. A nunnak ah Bawipa Pathian, Pa Pathian aa bochannak kha Jesuh Khrih nih a langhter zungzal. Keimah nawl in ka tuahmi zeihmanh a um lo e ti kha a ka zong nih a chim zungzal. Zakhat ah zakhat Pathian a simi Pathian Fapa nih dakaw Pa Pathian aa bochan bik cu. Zumtu u le nau hna, nangmah le keimah te cutu kan i bochan ve maw? Nangmah le keimah chinchin nih zeitluk in dah Pathian hi i bochan kan herh? Thil fate kongah, thil nganpi kongah, kan fale kongah, kan nupi kongah, kan va kongah, kan rian kongah, kan ding a zeizong kong te ah hin Bawipa tu hi i bochan bik zungzal ko hna usih. Minung na fu hlan ah khan Bawipa fu hmasa. Minung sin in Bawipa nih bawmnak pe an duh ahcun lam an hmuhsak lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na a thluachuah an pek ciami na chawva na thazang na fimnak in khan Bawipa nih chuahter le damter le amah rian ṭuanter ti an duh cu Bawipa na fu hmasa cu kha in kha Bawipa nih an hngalhter te ko lai. Cu tikah na cawlcang ahcun Bawipa sunparnak a lang zungzal ko lai. Voi tampi ahcun minung kha kan fu hmasa hna cu Bawipa nih thluachuah a kan pekmi kan chawva le kan fimnak kha kan hmu hmasa kan hmang hmasa cu cu a si lo tikah dakaw Bawipa khi a donghnak ah khin kan va fu tawn cu Bawipa nih a kan duh piakmi cu ti amah tu fu hmasa in amah nih lam hmuhsak i amah thiang thlarau bawmnak thawng caw cu ahcun dakaw Bawipa sunparnak cu a langhter tawn i a fale vialte kan ca hi damnak hi a um tawn cu luatnak hi a um tawn cu mi hmuh khawhnak hna hi thazang tha hi a rak um tawn cu Bawipa min thiang thangṭhat dim ko seh. Cucaah cun Bawipa tu hi fu hmasa ko hna usih timi zong kha a pahnihnak ah sawm kan duh hna. Voi tampi ahcun ti minung hi kanmah nih khin thlacam loin khin midang thlacam piak hi kan duh tuk. Ka chim duhnak cu Pathian mi fa hna thlacam piaknak kha zei ah ka rel lo a si lo. Zei ah rel ding si a sunglawi tuk ve. Kha in khan thluachuah tampi um cu a bia zong kan hmu cu Moses zong kha nangmah bawmtu dingah va cung thla va cam ti. Moses chung i a ummi thlarau kha dakaw thla a cam piak hna tikah kha amah bawmtu ah khan a cheu cheu pek hna timi kha kan hmu cu a bia chungah kha bantuk kha Pathian mi fa hna thlacam piaknak hi ti thluachuah um tuk ve. Voi tampi ahcun kanmah nih khin kan innchungkhar kha kan fa caah Khrihfabu caah thlacam midang tu kha thlacam khi kan i bochan deuh kan sawm deuh tawn hna cu. Kha zong kha i zoh ṭhan hna usih ti sawm kan duh ko hna. A ṭha lo ka ti hrimhrim lo. A caan a um i Bawipa nih a rem ti kan sawm hna ding si. Kan pastor te zong thlacam kan sawm, kan fale bat te kan sawm a biapi tuk, a ṭha tuk. Nuva karlak zong kan sawm hna biapi tuk, a ṭha tuk. Asin ka chim duhmi cu kha bantuk kan sawm hna zat ah khan kannih zong hi Bawipa sinah hin thlacam hi a hmaisa ding hi i zuam ve hna usih timi zong hi sawm kan duh hna. Kha midang thlacam piak kan sawm hna i kum khat ah voi kha kan fale birthday ca i pastor te thlacam kan sawm hna an rak kan kha kha kan i rin i kum kha hmai kum a birthday hlan chung tiang kha dakaw kan fale kha ra tuah tiin voi khat te zong thla cam piak lomi dakaw tam tuk kan um rih cu zumtu u le nau hna. Ka va ka va Pathian naihnak ding ca ka fa Pathian naihnak ding ca ka nupi Pathian naihnak ding ca thla rak kan cam piak kan ti hna. Asinate kanmah nih voi khat te le voi hnih te hmanh thla a cam lomi tu ko kan rak um tuk ve cu. Cu ruangah cun Bawipa kan i bochannak hi kanmah in hi a tak in hi a pakhatnak ah hin amah ah hin kar hlang hmasa ko hna usih. Sawm hmasa ko hna. Thla cam hmanh hau si law Bawipa nih a kan fial bantuk tein pastor te zong siseh upa hruaitu le Pathian mi hman hna zong Pathian mi fa hna zong hi thlacam hi sawm in camter hi thluachuah a ummi a si. Kanmah pumpak hrim hrim zong in thla a cammi si hram hna u si timi te zong kha hika hmun in hi a sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Cun a pathumnak ah chim ṭhan ka duh rihmi cu zei dah si ti si cu minung awka i kan i hngat tikah minung ah kan i hngat tikah voi tampi hi thil kan tlolhmi hi tam tuk a rak um. Thil ṭha a si ti kan thei ko mi khi dakaw minung hmuhnak le awka kan ruah tikah khin kan tuah ngam lomi hi rak tam tuk. Thil ṭha tuah timi hi a tlai tuk ti a um hrimhrim lo. Na rak tlawlmi na thei thil ṭha a si na ti bak in khan thawk awt bak. Asinate i minung kan si bantuk caan chung ummi kan si bantukin a caan a caan lio te ah kan tuah lo ahcun caan tam deuh na pek hau ko lai na rei a thei deuh ko lai na fak deuh ko lai tahchunnak kan lak ahcun tlak khi a cin lio te ah aa nong kho lio te ah khan ti kan nenh sisi ahcun a tuah fawi te kan duhmi siam fawi te a china tein a tlawmpal te a caan rau deuh cang i a a a hah cang hnu ahcun ti tawi ṭhan i nan tuahmi kha na kut cu fak deuh ko lai na cawhmi kha a nem ṭhan ding in na tuah ding cu na kut a fak deuh hrimhrim lai kha bantuk kha thil ṭha timi zong kha Bawipa nih tuah caan a kan on lio te kan rak thei kan rak tuah lo minung mi hmai kan tuah lo ahcun a hnu kan vun thei ṭhan kan or ṭhan tikah cun kan kut fak deuh ve ko lai kan lung fak deuh ko lai minung soisel zong kan tong deuh ko lai mualphoh zong uṭan zong tampi kan tong deuh ko lai zeicahtiah a caan ah kan tuah lo caah kan a rak si asinatein tuah lo nain cu thangchiat mualphoh a tam deuh zong ah khan thil ṭha si ti na theih bak in tuah zei ruangah cucu kanmah cang cu Bawipa sunparnak a langhnak ding ca zong si Bawipa min thiang thangṭim ko seh cucaah cun thil ṭha tuah timi hi a tlai tum lo na thei bak in kan pum chung zong i dam lonak te hna kan vun neih tikah khan ah si ka din zong ah ai ṭhu ti lo a luan tuk cang te sibawi te hmang zong in siseh midang hman zong in an zohkhentu hna hmang in hihi cu tuah ko tiin an nin ti hna tu nangmah lungte kha a a hau ti lo caan luan ca dam kho ti fon le lo ti hna se a caan a si ri ko tiah cu ding ko na zeicah na tuar na dam kho lo zong na tuar deuh nak zong kha a zor deuh ko lai ka fa zong atu cu chim hi a vei ti lo a ngah ti lo a kum zong a luan cang ti hlah khan na theih ni bak in kha na fa na cawnpiak na hmuhsak ning na bawmh ning kha ka rak tin lo ka rak pa na ti ni bak ah khan i thok ṭhan a ngai le lo a fak deuh ko lai an velh ko lai a kut thlak zong na tuar ko lai biafak fak ti zong na tuar ko lai asinatein awt ko Bawipa i bochan bu tein a tlolh cang tiin na thlah ahcun thla lai Bawipa na bochan paohpaoh cu kan Pathian caah hin a tlai tuk ti a um bal lo a tuan tuk ti um bal lo a caan te ah aa bochan mi hna ca i ai phuan zungzal in Pathian si Bawipa min thiang tang ran ko seh cucaah cun thil ṭha a si ti na tuahmi na theih caan i na tuah a si tiah cun tua kha i awt ṭhan a tlai tuk cang tiin kha ti khan thla thai hi i zuam hrimhrim hna hlah u si timi hi sawm kan duh hna. Minung awka le minung cung ah hin zeiti hmanh ah hin khuabung tefa vialte hna kan lungthin kan ruahnak kan nunnak hi bung hna hlah usih. Voi tampi ahcun ti kan fale hika ram ahcun kan i theih cio ko kan kan fale hrokhrawl nawn te an vun um tikah khan ti na a fa ani fa cu e cucu si e ti khi kan celh fawn lo cu Asinain kan celh lo Bawipa bawm hal in Bawipa ka chan chuah timi kha lungthin nei lo in khi dawkaw mi nih zeitindah an ka hmuh la ti kan fa mi sin kan chuak duh ti lo cu pumhnak hna kan chuak duh ti lo mi nih te cu na fa ti ti le kan duh fawn lo sinah kan fa ningzahter kha kan duh fawi pon lo tikah mi sin kan chuak duh ti lo thlacamnak zong kan kal duh ti lo thangṭhatnak hmun zong kan kal duh ti lo kan i hlat kan i hlat cu cu nih cun kan fa ṭhatlonak a bawm a bawmh nemmam lo mi nih na fa kan fa cu kan chim cawnpiak thiam lo an sual ahcun e a sual i thlacam rak ka bawm u ti mi sinah chuak deuh chinchin hna u si thlacam hna hmun zong i pei deuh chinchin hna u si bawipa hi fu chinchin hna u si cucun pei bawipa bawmhnak thong tein cu luatnak le teinak zong cu kan hmuh khawh lai cu kan nih cu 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 si lo a nupi ei ka nupi a vei lo i ka nupi ti mi hmai ka khap lo ka va ding tuk i mi hmai ka khap lo ka fa a sual tuk mi hmai ka khap lo kan ti bawipa thangṭhatnak mi sinah kan mi kha kan zoh cu pathian zoh ti lo in khan cua cu kan chuak lo te hnu kan i ton hnu kan i ton tikah cu zeidah thil ṭha a chuahpi lo a fakmi cu kanmah ṭhiamṭhiam kha kan si ko a tuarmi cu kanmah ṭhiamṭhiam si bawipa sunparnak langhtertu ding i bawipa nih sermi kan sinak kha kan nun ah lang kho lo cu Cucaah cun mi mihmai si hlah seh kan sining nih mi ah mihmai ṭha kan pe hlah ko kun kan pe hlah hmanhseh fanu fapa in nu le pa in u le nau zong in sining dirhmun zong in a kan pe lo zong ah hin mi nih ticun an ka ruah le ticun an ka ti le timi ah na lungthin na ruahnak rak chia hrimhrim ti hlah Bawipa i bochan Minung nih himnak an kan pek kho lo. Thazaang dernak rawnrahnak cu Bawipa lawng lawnglawng nih hi himnak a kan pek khawh. Luatnak a kan pek khawh. Bawipa sin lawnglawng in thlarau luatnak kan hmuh khawh. Bawipa sin lawnglawng in lungthin ruahnak kan hmuh khawh. Ruahnak luatnak kan hmuh khawh. Hmuh lakah luatnak kan hmuh khawh. Kut ke cawlcanghnak nun tuahnak luatnak kan hmuh khawh. Bawipa lawnglawng hi luatnak a kan pe kho tu si. Teinak a kan pe kho tu si. Amah tu hi i bochan zungzal ko hna u si. Minung awka hin kan nunnak le kan lungthin bawmh te hrimhrim hna hlah u sih. Minung thangṭhatnak zong ah hin kan thazang hi si ti hlah seh. Bawipa aw tu le Bawipa bia in a kan chimmi tu hi kan thazang hi si zungzal ko seh. Cucun Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Nihin ni caan ah ka khuami, ka nu ka pa, ka u ka nau vialte hna ruat tuah u US ram ah kan um i hika hmun i hei ruat hmanh u law hika hin kan pa le zong nih zahan in hin a chim rih lomi zong an um. Hika hi kum 60 kum 70 leng hna tete i tuanbia dawh tete chimtu hna hika i an kan phakpi zong hi zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt. Kan pa le vialte kan nu le vialte zong thlacam piaktu tete nu le hna kan vun neih hi zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt. Kan nu le kan pa le vialte hna Bawipa nih nun khuasonak thluachuah in pe ko hna seh. Nunnak an pe caan chungah khuabung tefa hna caah hin thluachuah phurtu thlarau thluachuah taksa thluachuah phurtu nu le pa caan ah in hmang chin ko hna seh ti zong kha kan nu le kan pa vialte cung zong ah khan nan sin ah lawm bia chim ka duh. Bawipa i bochan ko hna usih. Nu le pa hna Bawipa duh ning tein na fa caah nu le pa ṭha kan si khawh ding ah hin minung ah si loin Bawipa tu i bochan ko hna usih. Fale vialte hna Bawipa mithmuh ah nu Bawipa a lawmhtertu fanu ṭha fapa ṭha kan si i nu le pa a lawmhtertu kan si ko na minung thinlung minung nunnak ah le awka ah hin bung hlah usih. Bawipa tu hi i bochan ko hna usih. Kan mino le vialte hna zong Zeiti paoh ah minung awka le minung thangṭhatnak le soiselnak ah khan nan nunnak rak chia hlah u, nan i timtuah chia law Bawipa tu hi rak i bochan u law nan naunak hi Bawipa sunparnak caah si ko lai. Cucaah cun nihin i sawm kan duhmi hna cu Bawipa tu ah hin i bochan ko hna usih. Bawipa lawnglawng hi kan himnak a si. Minung awka cu a kan hrawhtu menmen a si. Minung ah si loin Bawipa tu i bochan ko hna si. Bawipa i bochan cu himnak a si. A bia kan i hrawmmi kan dihlak ca ṭha mi cu Bawipa nih than thluachuahnak kan pe piak ko seh.